مرحبا بكم متابعينا الأوفياء. باش يجيكم غير جديد اضغطوا زر الاشتراك وفعلوا الجرس باش توصلكم الفيديوهات أول بأول. J'espère que vous allez bien. Inch'Allah راكم بخير وعلى خير. Je sais ça fait une semaine من ما بنش. C'est juste que العام ما بداش مليح. بدا avec un décès. Donc je me voyais pas trop ندير les stories ونبان ونهدر etc. Surtout j'en avais pas forcément envie et c'était pas vraiment le moment aussi. وانا والفتوني باللي genre انا كي ندير les stories c'est que je vais bien. Qui ندير les stories c'est que je suis de bonne humeur, c'est que j'ai envie de faire des stories, c'est que j'ai envie de partager des choses avec vous. Sauf que j'en avais pas envie et j'étais pas d'humeur surtout, donc c'est pour ça. Donc déjà de faire mon علاش ما بنش. Merci pour كاع les messages اللي لحقوا لي d'inquiétude. بعتوا même الاميره بعتوا الاميره بعتوا لصحاباتي باش تسقسوا si j'allais bien, si je vais bien. J'ai reçu beaucoup de messages. Donc désolée de ما جاوبتكمش. تفهموا بلي encore une fois j'étais pas vraiment d'humeur, c'est tout. هذا ما كان. Donc c'est pour ça que تاني ما جيتش قلت لكم bonne année. En fait on s'est parlé بعد ما زدت بنت à minuit ما زدت بنت. Donc ما عندكم la raison. En tout cas on va pas rester sur une note triste parce que je suis pas une personne qui tourne comme la tristesse ou j'aime pas trop ça. Je préfère vous montrer des choses positives, des trucs bien et tout. Donc on va rester sur ça déjà, c'est mieux. Dites-nous donc bonne année, meilleurs vœux, avec une semaine de retard. Mais ouais, Tony, je suis toujours en retard. Mais là pour le coup, j'ai une bonne excuse. Donc vraiment bonne année. Ça me tenait à cœur de dire bonne année, mes meilleurs vœux pour cette nouvelle année, Inch'Allah. 2021 تكون ما خير. De toute façon نقول لك بلي لي شيفر امبير خير. دونك بالك نربحوا على هذا العام. بالك ان شاء الله نشوفوا منه الخير. 2020 c'est une catastrophe pour tout le monde je pense. دونك ان شاء الله 2021 يدخل علينا بالخير. يا ربي ان شاء الله يرفع علينا هذا الوباء. ربي ان شاء الله يشفي المرضى تاعنا. j'ai vu بلي il y avait eu هذوك les rétrospectives تاع يحطوا لكم كاع واش صرا في هذا العام. فرانشمون عجزت. دونك جو بريفير نديرها هكا ديريكتومون نقصروا ونفكروا انصامبل. فتاني نفكر معاكم واش صرا لي واش درنا في 2020. دونك انا بدات بجو راديو. c'était ma première expérience في la radio d'ailleurs avec une super équipe, c'était génial. Après جا الكوفيد غلقوا كلش. يما ma première expérience في الدرام. il y a eu beaucoup de choses positives. ما نكذبش في 2020 pour moi c'est juste في la fin تاع 2020 parce que ما نقدرش نهضر على 2020 بلا ما نهضر على واش صرا في la fin تاع 2020 بالحكايه تاع مكبوتين etc. D'ailleurs, c'est vrai que j'en profite pour en parler parce que يا ربي هضرت عليها 2 fois. J'ai évité tous les plateaux télé, etc. Je voulais pas en parler. Mais c'est vrai que donc à 2021, je me dis que ça serait bien d'en parler parce que jamais هكا قصرت معاكم. Même si bon si qui sera sur place كنت هضرت, j'avais fait 2 fois هكا des stories. بعد ما زدت هضرت parce que انا personnellement كي يكون هكا trop ça m'intéresse pas. Et je me dis que 2021 مليحة on reprend sur de bonnes bases. مليحة on tourne la page. مليحة نهضروا على عفايس positif. مليحة تكون plus d'amour, plus de joie, plus de bonheur, plus de positivité un peu partout. que نكونوا متحدين ومتفاهمين surtout. c'est vrai que هذيك الحكاية هي اللي ختمت بها أنا 2020. j'aurais voulu ما نختمها هكذاك. mais il y a eu كيما حنا نقولوا سوء تفاهم
Et où il y a eu des pages, ils ont utilisé avec la vidéo, enfin, خرجوها من الكونتكست ديالها. Donc كاين بعض الناس اللي فهموا بلي انا دونك عايرت ولا سبيت كاع les Algériens. Ce qui n'est vraiment pas logique parce que depuis mes débuts ولا نقول لكم بلي انا بنت كارتي بوبولير زايده وكبره في باب الواد، يعني بنت شاب مربيه في الجي، زايده في الجي. سي با كوم سي كاني عايشه في بلاد واحده اخرى وجيت هكذا، بحال ماشي شغل راني عايشه في الجزائر. Mon mari est algérien, mon père est algérien, mes meilleurs amis, même إذا ما عنديش خاوتي, mais j'ai des amis que je considère qui m'a خاوتي. C'est pas possible, c'est pas possible. Bien sûr كاين ناس اللي فهمت بلي ما كنتش نهضر على كاع الغاشي، مي كاين تاني ناس اللي قالت لي يعني جاو قالوا لي خساره عليك قلتي علينا هكذا ايتو، alors que encore une fois c'est pas ce que j'ai dit. et d'ailleurs سمحوا لي الناس اللي فهمتها هكا واللي قاستها الهضره، قلت لكم اللي قاستها الهضره. Bon, il y a eu des gens اللي جاو قالوا لي، il y a eu d'autres personnes اللي se sont exprimées d'une autre manière. Perso انا نسامح كاع الناس، ما عندي je suis pas عندي حاجه. et personnellement même franchement اللي ما فهمهاش مليح واللي قلت لكم encore une fois غاتو الهضره واللي حسها باللي كنت نهضر عليه، je m'excuse. c'était pas le but ما كانش في تجريح ولا في je comprends تاني باسكو كاين عباد اللي فهموا مي قالوا لي بالك منيا لا فاصون اللي هضرتي بها اللي ما عجبتش سا سي فري نفهم. سي جوست كو انا انسانه نتفاعل تمتم. الحكايه تاع شيماء الله يرحمها كانت قاستني بزاف، دونك شغل كي هضرت ديريكتومون. كاين ناس قالوا لي وي فاليك شغل انا شو بيرسون تري سبونتاني، دونك ما كتبتش ديسكور وجيت هضر لكم. دونك واش كنت نخمم قلتو لما كوميونيتي. Comme après voilà, il y a eu des pages ils ont profité de ça باش يخرجوها من الكونتكست ديالها ويقول لك مونيا. après genre j'ai vu les montages اللي داروا، كاين ناس قالوا لي قلتي كاع، sauf que انا كي قلت كاع انا كي كنت جايزه في طوموبيل، دونك قلت لهم كاع اللي كانوا في هذيك البلاصه شفتهم. ما قلتش كاع لي زالجيريان، ما قلتش الجزائريين، ما قلتش الشعب الجزائري. سادير سي اون فيديو اللي كان فيها 11 دقيقه، لو كان كنت حابه نهضر 30 ثانيه، لو كان هضر 30 ثانيه جوست لو مونتاج اللي ندار صحتهم. si ça a pu leur apporter quelques followers, si ça a pu leur faire plaisir. ما عندي قلت لكم كون ما عندي حاجه 2021 حبيت نبداها تري ساند لاف باسكو فريمون حاجه ما تدوم و on est rien sur cette terre. اليوم راني هنا، رانا هنا، غدوه ما راناش هنا. vous avez bien vu تاني مع مرت زبير الله يرحمها. donc vraiment il y a pas de souci. وحنا de toute façon vous savez les Algériens on est comme une très grande famille. on a beau ندايرو نسابو نديرو et tout, on se réconcilie à chaque fois, نتفاهموا على fin. تلقاو في عائله وحده خاوه يضربوا ما بيناتهم ومن بعد على fin يتفاهموا et ça arrive et c'est pas grave، ما فيها والو. يبو ما كاش لي ما يغلطش في الدنيا comme on dit. donc قلت لكم encore une fois 2021 j'espère qu'il يكون ما خير. Je vous réserve plein de surprises. Restez vraiment branchés. Je vous réserve plein de surprises. C'est vrai que ما نكذبش عليكم مانيش حنا نبدا ندير لي ستوري directement, mais je vais me forcer peut-être la semaine prochaine ولا نعاود نولي لكم. En tout cas 2020 راحت. J'espère que ما نزيدوش كاع نتلاقاو بعام كيما 2020. Et voilà. En tout cas, je vous embrasse très fort. Je vous aime très très fort. تهلاو بزاف في روحكم وفي الناس اللي تحبوكم، surtout والديكم. Vraiment surtout والديكم. Et voilà.